tlai khat chu Mizoram atanga local nam sipai an lo thlenga an ho tu an commander chu chuanga thian te jingami than thuama alonia an lo thlen vele zote chu aron mu masabera thuama chuan zote kan local don hian ron mu che katuma invenga ka locala ma se helama ikalti ka hria engti turin nge ikal ve reng reng atia zote chan ma in thuama chuan itlei rolaya kanin mu kha tunhi kanin mu le na chu ani maya kanin mu chang khat boka email te po alodang ve ta dewolom ma se I that nga in ila thareng thomai ti pa in anin chebaya an nui dun hok hoka zote chuan uthuam nang deuh mana kanin mu kha chuan email that te lulnen tuna ichia ti na ni lovin io a chia ka hre thei che asin nui sang chung hian a han ti veya thuama nui aza kher mai thuama te chu zote te omna khuwa chuan thakhat lai an chamta a ama hi tlangwal pian thatak le mel chelo tak ngoi choi tak si fiam thudu deuh ania lo star tu tan chuan ngai la tur tak ani he khuwa an cham chung hian thuama chu zote te na a cheng tam hlea zote re thei zia le din mun chu a hriat pui ta veka a khongai ta ema thuama chuan zote chu Bangladesha akal chan azot le ta a zote chuan akal chan le thilom dan abula tangena hril ta veka thuama bula chuan uthuam Mizorama ikal le don huna irolin ka hoveng o keima in hole ngai na ka hresilova kanu le pa kangai tu emai atita a thuaman tuna chuan zui thei kan nilova kan lukir le thuai dona chumi huna chuan ikal ve donia ti hian lo tur tang la kala hruai ho em angche atia ma se zote chuan zui ve ngal chu adu tatlata thuama te ruala kalve tum chuan a chung te hriat lovin a in siam ru ve ta a thuama hian aruk tak chuan chuanga te nen anin kom lai atang khan zote hi tha ati in alo ngai na ru em to a ma se a thian pa nen an loin star to sia engma asoi du talova tun nuwa van duai thak taka chuanga aboral tak sia chuan alo ngai ven ru reng thina tuna zote mang an lai anang ta chu nupuya nei mai thei in ringin shroi ho ngei chu atum ta a zote she omti le mang angla chuan tu po nei du amoi ani ta sia ti chuan zote chuan thuama te kal chu arukina zui ve ta daya ausanga chuan zote kalven ani ti a hriat vele silai nen a ta a ausangan aumani ti zote na hriat chuan a lau thong hlea thuama chuan lau thong reng su ti na lo thamuana kho pakhat pang khuwa an thlengta a thuama chuan sipai pakhat palai ang devin sanga hnena chuan atirta a zote hi ka mangaya ka ang chunga a oma han ngai tu su ti in athawanga hota a ti chuan an kal zela Mizoram nena in rina border an thlenga zote chu apum anatta ka wangin chulai vel pang khuwa chuan an chamta a an zinga chuan ruat sanga po atelvea ma se zote nen chuan anin belem lova chu khuwa an cham chung chuan headquarter lamatangin meichia reng tuma hruai an rem ti lo thu alo thlengta a arang theyang bera anni point border chuasana kalngal turati anni taboka chuminila la chuan kalchuak turin anin siamta a thuamale a hote hi sipai huaisen thlan chu annia wangin Mizoram special duty turatir annia chu wangin zote kalve chu arem ta silo thuama chuan zote chu khongai le ma se akal san angai ta a thuama chuan zote bula he khuwa hian min lo ngakla karon lam le ang chenga min nei duangem atita a amang an awangin zote chuan kanu le pa hnen min hruai ho phot chuan kanei ang che atita ringota thuama chuan ani le helai hian chel takin lo omla lo lungai reng su kan lo let le thuayanga ka hruai ho to ang che ti chuan inu le pa bula kanin nei don nia mangtha phot o ti in zote kut chu ala a fopa a thian te kal liam to chu a ve ta a
zotei chu khohar takin chu khuwa chuan hmel hriat pakhat ma nei lovina omta a omna tela chu pang nam an nia wangin mizo tong an thiam si lova anin betlem hle thina thlakhat avei po chuan thuamate chu an lo thleng ta si lova zotei chuan a omna bordar chu aral tri box sia aning ta dewa abul hnai deuh khodanga alo in sonta a chu khuwa a thlenna te chu mizo tong mang an lo nia an lo fel hle a zotei poin nuam ativiawa ma se aril ru a ha thei hle ani achan chu zui tur dang a hремai silova a in nga na ber thuamakal tur khan tactical headquarter mun pela I u te bula emo I local sonani chuan karon lam lawang che ati awangin a hre om le anuam po soilovin alo saku ser nga ngot mai lo thei silova ni khat chu ausanga thinrim chuan zotei chu thuamaten an kalsanani ti hria in shroi ho ngei tumin silai nen azong le ta thiak maya zotei omna khuwa a thlen chuan zotei omna chumi azota a chu a thlen in nu piwanin alo hria a atlan ho wata zotei chu a hrila zotei chuan a hlauta em maya piwani te in thlang dai tama in ruak chhezet mai tlulek lek to a chuan tombo tumin komchar lei ka pui rop to tak bana chuan piwani tui thol pai chu kengin alon tatai taya aban chu asangin ader thong hle maya alon zong te chuan atluk hlo om em hian anging luya zotei lau thong lutuk chu a hoi wata atui thol a thlo palta a atlake pup le hala zotei chuan poiti taka en chungin alon kai ta shama thom dim takin in chunga alut ta zala nilengin rama chuan a ombota a athaphang lutuk chu atha khur dera athodep maya piwani chuan zotei u sanga beidong chu a hota ni ti afin fia vek nu tlaidar thum vela zotei chu a ko chuak ta a zotei thaphang chu athin phu are theilova chumizan chu khochunga ariak ngam ta thlat lova khotlai to taka chuan ramlama tuiku kho thama anjinga riak ve turin khu atanga KM sari vel hla chuan amain akal tanal nalmaya kalkonga chuan sakai hniak le nu mathar tak mai le akongkan na chiar dup maite thisen far tharlam tak te chu amuta thlu maya laule khurchungin pathian tran puina dilin ril ru tong traina nen chak takin akal zela thalai ania zuwa te thom ti mai lo chu thom dang a hrelem lova khu athim tran ti in tuiku kho omna chu a thlenga anjinga chuan thlamuang takin ariak veta a tuiku kho lo an vaw shula hian tlai tinin zotei chuan fian rial tong traina nein pathian hena anu le pa mule turin a in hlan thina alunga chethei em maya tuiku kho zinga chuan kar khat a khosak nuin khochung lama a ho chuak vele ta a ina thlen chuan a thlen in nu piwani chuan alo khonga I hlea sakei ka hliam a oma akol sia tuma po andaiwa ngam lova ikal tamai kha kangai tu lutuk che a damte ai lo ho le chu alomom ema itha kan hualange atia aratala lim takin an ei howa October full moon zan ania thlaeng hnuaya chuan zotei te chu piwani te ho nen leikapuya anin koma anjinga chuan namsipaya an ho tu pakhat atel vea chupa chuan zotei chu alo star deuh ningei turani zote thuama hinghak du su aron lam lowang che kabula engkima soiveka ile kha turpo ada asin ioi lo chuan hei karon kenga chhirta che ti paina peya mizorama I hodoni chuan ke hi min nei maila iti fu zokang naktu ka po kathon ho thei che asin thuama chu ngak mala adu tak lo zia che chu ale kha hian achiang ani lom ni tin dot pho achop le khalem ziakin alo thlem ve seka zotei thinrim chuan u thuama hi ka pasal ani lova a engma po kani heklo ma se thudik chu kan la hriang chu ati san maya aril ruero chu aha alea tha chu fia tak mai hian a eng rui maya zotei chuan engma dang angai to theilo
full moon eng hnuaiah chuan lua lo lungdi ngilni omlo chhun ni liamin kumpui sul tam vei to ma se lua lo lungdi zun athamral ve si lo chingmit tha acham reng si ti in ril ruding takin athua abianga mitui aluang le ta zung maya midang hriat lau takin ain sukeu kewa nun kong chuk chho tak azo lai chuan nun hi engwangin nge afam kim lo em mai chu le ativong thina full moon engla chu anhuwe nula beidong le topic tak mai chu run lui ni om tak hian zana rei tiala a eng no tielemo ti mai turin lia tu chhum dum pakhat te ma omlovin amoina chu run thlak tak mai hian a her chho pui zel mai sia zote chuan o chung chhor thlapui hetiang reng run thlak hian emni imoina chu ilo chu thin le imoina eng no tak hnuaya ke pathian thil siam te zinga mi ni ve si hian lungai taka room le trap chungin kalo thlir reng che asin kamang an na te min hriat thiam pui ve ni la chuan he zan kho har taka mei chebei dong lungai ru me khi i en reng bik lo tur o kanu kapa infanu chan hai takhi engtin don ve cheumo engchen nge herama hian kalawa vai don ti la chu ka hre lo atia amit tu e farzung mai boka zan chu arei hle to maya a thian te hawin an trin san lai po zote chuan a hrelowa mudzai reng a rel thei talo thla atlak rola tlak ve mai te chu adu zok hlea full moon eng hnuaya chuan ama chowin a trap kar maya chuti lai chuan an thlang kordung vela pathian thil siam nungcha te chuan siam tu fakle choi moi ni om takin an sham chu aloma chumikara kornu lo trapliam liam chu ahan sheta a zote chuan thlang kornu leng nen sen nawang kan trape atia akho har lung len chu ati zuala mu achak ta thlata kornu zong turin luidung lam chu apanta a atra na sat ema wangin amit le amai te chu abui zo to a engma po amu fi thei to lova kalpo harsa ati le a chuti chung chuan luidung lam chu apan ta zela luidung anung cha te zinga chuan hlimve thei ain be sei tlata lui chu harsa ti takin athlenga ngoi rengin kornu trapliam liam bula chuan athuta a zote chuan o khongai fa kawariang em ve o trapin tlai ni kaleng le thin an soi van ram tuala leng ten engtin min lo ngai veang mo platform ngai analua e katur thiam ve thei don nemo chung pathian in min hual se katan khuwa wartir se katrap mai done an hlim tha ka mu thin laia biak le ni a om theiangem ka thin lai min rune van duai min ompuila iram thleng nima se tia aphun mol lai chuan ara lo khuanga khuwa awar don ta niang ti in zote chuan kho chung lam apan le ta a in thlen chuan a thlen in nu piwani chu alo tho to a zote nun she om zia le khor zia a mu chuan alo khonga i hlea zote mel ngui riai mai an mu chuan lo biak masak ngai na po a shelowa zote po chu ngoi rengin in chunga chuan aluta thanglam tukver bula chuan athua mitbui chur chungin tukvera chuan adak ta veu maya tlailam aloni chuan thani lai an thang nuwa thua mate po chu an lo thleng ve lol maya piwani chuan a hriat vele lom mel takhian zote chu ashila zote ro chuan lom tur nge lom lo tur ti po a hre chuang lova piwani thu soi po chu achang heklo shelo ang maina oma angoi san mia maya piwani chuan zote chu a en renga a dan chu mak atiril ru hlea zote la chuan ngoi rengin a en ngai ale en veng mai sia piwani ngai a thatalo zote chu aril ru ha lutuk wanga a thuak boya angaya a khongai lutuk chu amit tui atlave ta zoya nizana alo holo te kha aril ru boi awak mai ni don hi atiril ru neu niwa tactical headquarter muna zote yomani ti thuma chuan a hresia a mel a mutalok lo chu angai na a hrelo hlea anma ni chibai tura lo lut te zinga chuan zote chu mu ve bei sein amit alo len ruai lain piwani alo luta thuma chu chibai pa in zote omdan le achan chin
ashiat na alo dan te chu ashil taveka thuama mit meng chu adul tarai maya aho te bula chuan chuan lam siamin piwani chu azui chuak tangala piwani te nan lu chuan zote chu chuat lai a hian alo thu thluang dia ya lungte panga alo kenga ama in alo in vorvel mai maya thuama te lut po chu alo ngai sak chuang lo en po alo en lova enghel nei me lo takhian alungte ken ringot chu aboi puya avor maya lo biak te chu soilo abula tungeom ti po chu angai tu me lo hlea chu tianga awm lai chuan azai ta thuta du lai wal moi ka hmangai che zaleng zong zinga ka thlang ber che ati ta ler maya a o amoin zai alo thiam hlea piwani chuan azai voi khat ashiat na ania zai thiam atingang mai lala chu ahan satoi em mai sia piwani chuan angai thakham lo hlea ma se zote la chu angoi le tamak mai sia thuama chuan zote nung chang amu chuan aril ru atinain pachan har ati kher mai in pet fan chungin amit tui ashumial miela zote chu akova zote kabula hian lo thute ma se ani chuan ako na chu angai sak lo hlea shelo ang main athil khoi ngai lungte ringot chu a khoi reng thowa thuama chuan apan hnaya okidam rai hian zote min shelovem ni ilungte khakengla kabula hian lo thute atilea abana akaita a athan deuh tlata wangin thuama chu zote bula chuan athuta zoka thuama chuan zote kangai tu lutuk chea konglaka po riak mi lovin chhunzan zomin kan lo kala hetiang hian ani mo ilo oma heti khop hian ani mo iril ru alo mang an kalo hrethiam lo ani min ngai da mangche karwal khan kalve ta nila hetiang hriat na lo khop hian i om lo tur avopoi tak em atingoi ngoi maya are the ile ril ruha awanga amel por chap mai te chu akhongai em maya ni tin mai hian zote nun chuti lim tumin thuama chuan kongsang sangin ma ala a achang le kholaya alen puya achang le inbol pa in luya te ashwaya sawa te aka saka ramsa chi sang te aka pa chutianga sa aka chang chuan zote lom hi anui har thina thuama chuan aril ruti hlimdan ringot angai tu awangin silai ka dan te azir tira achang le athia tir veka arem tir le a ashu faidan thlengin azir tira zote nuam ti zo tak mai alonia silai chi sang khoi dan le ka dan chu athiam tir ta veka aril rumil zong lir thuama chuan ati puya wangin zote po chu alima ashiat na vai riai to te chu zi om le ta viawa thakhat zet an ha chol nuin thuama te chu mizorama duty turin ankal le don ta a thuama chuan zote chu arukin a hruai ve ta daya mizoram chin chu aral tit ema wangin kongpa ngaya ankal ngai lova achang le luidung thui tok an zo a khomuala ankal chang po in ram hnuai ram palai lenga hlir ram sa ang mai nan kala an ke te chu along diai duaya an ria chang po in darkar ni vel bak an mungai lova zing lamdar khata an thowa an culture chara zandar som thleng vel an kal le a ti chuan ria narem chang an zong chau thina an chaw thei hle mai thina thil ri rek hria sela an ral khel thei le a chu wangin zote po silai jang deuh chi le pistol point 32 an pai tir ve a tomlet tuyum chi khat apai tra boka hapta ni don lai an kal hnuin zote te khuwa chu an thleng ta a daya khuwa an ngak thima khothim hnuwa fim khur takin zote le thuama chu an ina an lu duna zote nu pirwali le au uthangi an lo oma an rin lo dewa zote mel an mulol mai chu an phujok nge a anu chuan oi ka fanu boite iladam mo kavan lom tak em i chanchin kalo hriat danin i thidai towa kan ngai che asin ka fanu dam taka ka mule che chu kavalom tak em timol mol chungin zote chu aku a atap taroi roya engma dang asoi theilo au thangila chuan mate thi nudam le iningot alom ati thei troka atap ve zoya
thuama te pahnih chu an hrilh hai dun hle a zote ro a hriatna alapa ngai chi lo awangin anu te an tra awang chuan a trap ve ta rengota chuti lai chuan an then noma leng apa chu alo honga zote le thuama mel a han mu chu ameng phok hle a e heu mamte i mel mu le po kan lo in ring to le nem eng tizia damtea kan mu le tak mai che chu avalom om ngai vele inti pechang takhian a han tia an pahnih chuan a chibaya a chung te lo mu dan boruak rit takawang chuan zote hriat na chu a buai le ta dewa apa po chu biak da chang shelovin a hui de huwa chu thuama chuan hriain puvela chu a hril ruta sapa zote ro chu alo hui vunga chuti lai chuan uthuam kal toila ati tamaya ain akle ta uaya apa chuan lungchiat mel takhian mamte khoya moin kalang i inni thleng to alom ka fanu boite ipa hi min she to lovem ni khoya ma ikal ka phal to hleinem tin zote chu aku a ain sum zo tangang lova a trap ve ta chu maya thuama chuan zote inu le pa hne na ho ichak te lul nen engti ziange inu le pa po i she to lovem nia engti ziange kalsan le te itum tak mai hei hi inu le pa ingai em te kha an nialom han en chiang le te ati po chuan zote chu ala hoi mai maya angai na a hriat lo mel le a ama thuama bok chuan zote nu le pa bula chuan thilom dan a soita a zote a mu phata a khongai thlak zia le are thei zia te an ina tanga a hrui chu dan le har sat na danga wanga akal san le tak atanga aril ruha lutuk wanga hetiang din mun hi thlenga a hriat na te hlova ril ru boita ni bera a hriat thu te chu kimchang takin a hril ta veka a hlimna tur kong zon sak apoimo zia te soin kalkunga po an boi pui em lo na chante a soi zela tuna po hlimmel a mu lo wanga boile deuh nia a hriat thu a soi boka thuama thil soilai te chuan zote chu kalmai tuma in pei athian aloding ala puvela tenu pa chuan thuama chunga anlom zia chu an soimol mola anlom thu soi chu thuama chuan engdanga chang ta lo chuan zote hi hetiang ril rukim lo hi nima se ka hmangaya inrem ti chuan nupuya nei kadua chu wangin hetiang hian omma se kala khoi chelo renga ka enkol that le hi ka in ring ani zote nu le pa lom lu tuk chuan e thuama a chan chuak tu berenia nangin lo tran pui lo la chuan kan fanu hi nungdamin kan mu le kher lo theya chu wangin ichunga kan lom ema nial thei che kan ni leinem ama hi mi pa ngai ni le turin thei tokin kan en kolanga idu ani phot chuan inei nge yang mi te anga hanti theila inni don silova manle mol kanin hlan ve anga mak pathatak kan nei don ta che ani mai alom nangin ilo du ani te chuan khodang hoingam zia jang kan ni to leinem anti ve ta a zote chu anuin adin muna hriat ta ka chuan afanu chu leina tin lung chele ma se atrap ngam to silova afanu chu tongkam thatakin boite heta thuamanen choin ei dun don alom hei in bolna tur tui kaluma in bol fayanga thuama hian ar hi lo pu sela in bol zo chokan eyanga in kal le don nia ti pa in khoi isilai te hi india sipai an lo kalanga an hmuriau riawange kaloda tha ang atia thataka thlem pa in asilai le ipte vel chu alak saka ada sakta a in bol tura zote alu bohlanin thuama chuan ngai thatakin tuklo ramdai pial le mun rembel le turin athiante omna lam apan san le ta a hun rem chang masabera doctor thiam pan turin mun puilama zote chu puvela tenu pa chuan an hruaita a wa nei thlak takin sap ramami thluak lam doctor thiam alo kal lai alo ni hlo maya chu an pan ve ta ngala doctor chuan zote chu mel tha atina lo khongai ta leya ain kol ta ngala alan sat lo wangin alim zong siam sakpa a damdoya enkol dam mai thei ani arin thu soya ma se hunero adu rei de wang atia zote nu le pa chu an lom ho leya an fanu duat em chu mi pa ngai ni le turin an du ema
a hlim zawng tur ringot ngai tuin ke theidom takin an doma an duat le zuala zote chu akhat to ka check up angai tak renga wangin thingtlang atang chuan a boi thlak ta a puwela te nu pa chuan an fandu dam na tur ani don phot chuan ti in mun puilama pem lu zai an rel ta a ti chuan pirwalin nu tra te belin aizol kho puya an fanu chu an pem lu pui ta nge nge ya an fadang te ro chu nu pui pasal nein in sang an chang zo to a puwela te nu pa poin upat lam an pan ve toin an chak wak lo tan hle a hun rei tak damdoya enkol ani hnuin zote poin ngai aron ole theita a ril rupa ngai tak pu a aron tha chuak le thei chu an lom tlang hle maya zote po ahun tam takin mualem san to ma se a chuai tak tak theilowa anu le pa chuan pasal tha tak kam ding nei ngei se anti em ema zote ro chuan mangai anei lo wangin mi pareng renga ngai saksi lova an thenoma hian bia zirlai tlangwal pahnih hian inan lu veya zote chu ron komin an leng lut ve thina pc zok chuan angai zong ta em ema ama chu palian ve tak zaidam duai mai belchin dol takania zote nu chuan mak pa atan alo i thlea zote bula chuan zote pc hi nei mai ro afelsia nakin luka kam ding ni mai turania tin afanu chu athlem ve seka chu tiangari a hriata piangin zote lunglen athar le a kan hlim lai ni zong te kha lungru ka thar chang ni anei thin nun hlui khorei changnu ka don changin thin lai mu hnu lunglen a thole e atia pc chu leng to lo turin a hril ta zoka pc chuan alo ngai na man hle aniang azirlai bia chu a fel pha tange nge a hun le kum in herzela nui ni a oma tra ni a ombok thin chutiang bokin ruata po a mangai berin hriat ngai lo ching khwal a chan san ta ni angain anun ruak tak chu she om ati hlea arkan na tanga Mizoram duty tura an chu tum khan an commander thuama khan zote chu a hruai ni ti amit nge in musia ma se hemi tum hian ruata chuan engma a soilowa zote a behek lo aril ru ero alona em mai sia chu wangin Mizoram a thlen vele namsipai chu ban sanin a in surrender ta a Bangalore lama lekha azir chunzom ta zoka ruata hi tlangwal zakzum takmai ania an kolei cha te chuan mel that ber loman pakhat na ala thin nge nge ani ama hi rui hlolaka a fehlim hle a zirnalama po meichia le thildang reng reng ti boi tu anom lo awange ani atluang hle mai Bangalore chuan MA azir zota a hemin huwa hian MCS a exama thatakin atling le a ruata tlangwal nung chang tha le mel thabok sei tan chuan nupui tur chu anwang lo kher ome du ni se adu du nei theyamoi ani tlat anram khopui aizola ngei officer ni in sarkar na azom ta a ma se ruata chuan nupui nei zai reng reng arel tatlat lo mai atlei rol chua amangai masaber angchi kher adu miau sia a anpui alamuri lawaniang ma se amangai ber nen la chuan kumtam anin muto bok si lo amangai masaber la chuan mi thai achan to ngei aring bok sia officer lian tak ani na le sumle pai te chuan nun hlimna an pelo kher ome ani na le din mun chu mi tan om tak angin langma se hun local zela rual o na petule anun tibei dong tu chau ani ta sia February tha aloni chuan zote nu chu natna em soitur nei silovin a ong rop ta hlea zote bula chuan mamte ka thi san to don chewaniang ani tel hian ka chaw ngoi mai ma se lungai reng reng su ipa alo oma duat takin alo en kolang che atia zote chuan kanu chu tiang thu te engatingei soitak mai mangai tu dang reng ka nei silowa nangmin mangai tu berina min kalsan te chuan engtin nge ka omang alo tia anu chuan ani le mamte min tung trai phot mai te ati le a zote chu pathian thlamun na dilin atong trai ta a damdo in lamak kalmai chu thain zote chuan ashia apa nen chuan damdo in an kalpui ta a doctor chuan alo admit ngala zote chuan
om pui ta a hapta khat anom nu chuan anu chu an lu tir ai ma in a chaw ta zoka hapta ni anom meu chuan engma po a ei pe to lova zote chuan doctor bula anu din mun chu soin anat na azota a doctorin cancer ni thu a hril chuan atur na hle mai anu chu bei sei chi ani lo zia she in a trap ta zoi zoya in lama in enkol turin anin la chuak ta ngala ani telin anu chu a chaw tiela hapta khat ani le na chi anu chuan a pe lo san ta a zote chuan atur thiam lo hle mai a thin lunga na vonga kanu idon kim lo ani chu nu lo watlai ni len zong ka zuam lul lo ka aw zel don kanun min chang takang mo atia atrap maya zote chuan midang hriat lau takin kanu ri sangi kai huna chuan u chuanga kha I han muanga I zun ngai rengin thlia nu cholanga woi ani han tiang che o atingoi ngoi boka anu ber aboral taka chuan apa nen chau anom tarak raka she omati in an kho har dun hle mai zote chuan anu sul nu a chui chang te hian alunga leng thei hle maya ril ruha nem tu ber anui na boral san ta sia lungchim te a kan len na run le wang khuwa hoi velin angui ruaye lai khuma zan mu ching lo ten ka don thin kan hlim lai kanu khoya ngeiom ka zong zel don ka chu nun nem ka tong ma na atia atrap mai thin apa kho har le lungleng la chu ada ka dak mai boka tarkuna insun anni boka aturna ni ti hriat em hian a hlim thei ta reng lo maya zote bula chuan mamte inu bula kalve mai achak omte etero atile ko thina zote chuan aningot mai kapa chungkim te a loina run nuam angui ruaye chun nun ne mi tel lo chuan lokir le ro chu nu lungmol ri sang mol liam kan la tiam love ati vonga kum khat em po alave man lo apa tar to tak lungleng le kho har chu anun anhiam so tlea nat na dang em po nei lovin pial ral ram moya athai nun ne mi chu azui ve tamaya then lo na ram Emmanuel khopuya chuan chatuana in then le te to lo turin ha dam takin an thai du leng chu akal san ve ta a zote chuan mangai tu pakhat ma anei talova akhovel limna chu azat ve abo to ni na hria a chun le zuanga in ahun amangta a alunga in ongai na reng a shelova zaleng te u min sel lo u katur thiam lo ani kariang chuange van nuai heleya hian arat thak mange ka chan hi ati vonga apa ruang ko ngoi chungin kapa nangle zelin mo min kalsan itum kawasha thiam lo em o kapa lo thole mairo engtin nge kalo omta kang ma riak te arun nga ka zuam lo kapa min kalsan lo mairo ka hoingam lo hoilo par thliaka lunglo tui indon tur kangai ngam lo atia tu ma hnem rual lovin atrap ngoi maya mi pui mi mir reng chuan zote chan chiat zia an mu chuan an khongai le maya zote lungai reng su email ala choi chuang lova I that ngai rengin ila tha a pasal thadeu ila nei don nia ti tongkam adong hnem lea ma se anun chu baidon na hli rina khata atana thatur po angai tu thiam to lova achak ber chu leishing nun pela mangai tele narama kalve chu ani he an chedong khowela hian dam chan reng anei a hreto lova lungle hnem tu le in nga na tur pakhat ma anom silo zana amu hil theilova a in don kun tlok ringota o ka ngak hlel leisha ompel hun ka chandam tu thisen zara tlangtin moltin aleng tenen then lova kan len hun tur ati vong thina ni khat chu a thian nuin len har puya asoma an leng chuak dun ta a kong puya tanga thui fe an kal nuin a thian nu pari chuan a hruai tumna in a hai tlat maya adinga zote bula chuan ngoite ka chungte na len pui cha katuma anin kha helai vel hi chu ani nge ya ka hre chiang ta hau lo mai atita a zote chuan helai in hi kan zo tange atia avalut ta a
tlangwal pakhat room atanga lo chuak chuan a thina ti phudeu zok maya ma se a haidera an kaltumna in chu azota a ani chuan alo ko hmuwa zote chuan kalome ti in kalle maya tuma chu tlangwal chuan a hnung lama tangin ngoite dinglokte zote khaini tero atita a zote zaklu tuk chuan nilo min hayani chu atia kongkalam apan santa a ma se ruata chuan ka hailo che asin zote ke himin la hria em ruat sanga kha kania dinglokte thu pakhat chi ka zo tang che ati po chuan angai saklova achu asan ta daya ruata chuan zote kalamangai reng che asin ati zuilom loma ma se zote chuan ale hoi chuang lo an din mun in thlau lu tuk to si chu wangin ruata thu soi tur chu eng thu po ni se zote chuan angai thangam tlat lo ani chuai chuan in hriat tir lova in thup tlat atum ta zoka ruata chuan a thlir zui wanga an thian dun chuan an kalliam santa a ma se an lena turte an lo omlo wangin an let le ngala ruata te in zona chuan ngoi rengin in ku arialin an kala ruata chuan varanda atangin lo thli renga anin zone an lo thlen chuan zote khongai takin lo lut lokte alo tia ma se zote chuan a mungam tlat lo ani chu wangin ruata ko na chu shelo ang main akaliam san le ta a ruata ril ruero ana hle ani amangai zote chu a au ding zo to silo Bangladesh anom laya anin ko ngai ziale an hlimdun lai te kha angai to chuaka khati lai te kha chuan ala tlei rolin mangai bia thu hlan ngam lo ma se athin lungzong zongin alo mangai sia ama wanga nupui anei theilo dante shil vek achak leya ma se engtin nge a mu leang address a resilova mu le tumchu thilkhir tak ani nge yang zote ta thian dun chu in lampanin an ho venal nala ama chawa in chung a han lu chu lo ngak lumtu anu le pa te anom ta silova alo re rai maya zote kho har chu amit tuya tale zoi zoya insul nu le limthla mai mo kan run moi tu atineu newa chuti lai chuan ruata tongkam mak tak kha a hre chuaka angai tu zui ta wanga ruata khan engtik lai nge alo mangai niang ti chu ama le amai in zot mola lo mangai tak tak te reng po ni se tuna adin muna chuan phulo riwa in hria in beisei chia arwat mul silo chu wangin muchak viau ma se nung tol san mai chu fin thak zokin a hresia nikhat chu intihar pain bazara akal chuaka ril ruding taka akal lain gypsy atok tur chu motor dang ang bokin kongsira aside ve maya anin pel chi chu gypsy khal tu chuan zote lo ding lokte arundi tamaya kalpain zote chu ale hoya ruata lo dak chuak chu amuta a engma soilovin amalama chuan akal san le ta zoka ruata chuan zote ivain du em ve ati ri chu a shepa vie ya kalpa ale hoile chuan muang changin gypsy chu a local ve le maya zote chu ain du wang ni lovin adin mun a chiat to ema wang zokin ruata chu a mungam lo ani chau zoka aril rute te in ruata itan ka tling to lo ti chungin akal liam san le ta a alungai ni le limber ni po in zote hian ruata chu a theingil bik reng lova aril ruha na le mangan na te chok jang khaya nem tu berkha alonia wangin angai na ve ema athin lunga po a cheng ve reng thina a mel mu le te chakin ngai ve thin le ma se kumtam tak liam nuwa a mu le masak ber truma ruata tong kam kha mak atin abenga athang khok thina chu wangin ruata chu aza ta ema amungam talwani tum khat chu a u in sang chang to te na leng turin akal chuak le a u te na thlen chuan tun ma alo mel hriat ve thin ruata thian pa ve tho liana alo oma zote mu vele o zote shil tur che ka nga lutuk man deuh to khan ruata nen silung lama kan kal duna alung len thu lir asoya a mu chak zia chele angai zia cheringot lo chu soitur shelova ani chu Bangalore college akal lea chuti lai chuan MA azirme ka
an college te chuan mel that ber lo man alak thu te min hrila ma se athiam na le chu tiang lo man mai te chuan anun ati lim lo zia te asoya ke chuan chu tiang te chu nupui thadeu neila aniang chu katia ani chuan ani khop mai ma se zote hi kalu mangai e mani ani anga mangai kanei le ma chuan nupui kanei don lova ilo hril don nia min tiasin atia zote tan chuan ari moin ngai thak anuam hle mai ma se engti kong mai in aril ru akir thei to silo lian ne na chuan ruata chanchin chu azot ve ta luama lian chuan tun ma ka chuan kanin mu fawlom I chanchin hlir min zota tuna hi chuan officer lian deuh ani to le ngala a mela thasia anu nguak mai atile a zote chuan lian abula ruata chuan nupuya la nei lo tak takamo chutiang officer lian ta chuan adu du anei theyang chu keite chu tun main kan loin kom ve thina a mu chang chein min ngai der thu a soi ve mai ani chu ati san le a lian a thu soi chu oi har ati in thu tak taka angai theilowa ma se lian a chuan zote ruata chu mu ve ma la I khongai ve thowang kan office a ron len puiro atil engala sin alati ta deu dewa zote chuan ateu lo mai ani officer ani to a kan din mun ain thlau to sia mu chak view ma ila ka mu du teu lo min han mu chianga min khongai ai chuan min mu sit ngotang ati tatlata ma se ruata chuan amangai zote chau lo chu tuma mangai dang reng anei lova midang tuma nupuya nei atum si lo an u nau hi pani chia ania tuna phei chuan anu le paten an boral san ve to a anaw nei chun a farnu lain pasal nein in sanga chan san to bok sia akhu har thei lea a mangai mi lo nupuya nei chu atum bok si lo nun ruak tak chungin chun tam zan tam amang liam ve ta ma ten ka don thin om khu har chang hian nang nen limte kan len lai te tu dang ngai lo kan nui dun lai ngil thei reng hian kamoi si lo thin laia I cham reng mai ati neu thina anun kho har zia le aril ru chu zotein a hre si lo ruataril ru dik tak hi hriani sela chuan ri thei le ko har reng in a khovel hun chu amang bik lo tur hun lo kal zela ni khat chu lian te na zote chu a leng ta a aril ru tak chuan ruata mu abai sei dawa a chan chu lian a khan office bana piang in ruata chu bike anei boka alo leng zia thin ti thu alo hril to wangani ma se chu mini chuan ruata chu alo kal lo tlat mai lian te chuan zote chu riak ve turin an ti deuh tlat awangin ariak ta a lian chuan zote ruata chu anuna beidun mel khop mai mani kanin mule chu ni danga anglo khopin ka hria liana kadin mun le omdan hi hre om ka ti in kanun khuwa a har thei khop mai mangai na van duai zong kaloni kanu le pa anom to box hi lova engzat po hlo nei ma ila katan hlutna an nei chuang lo ka mangai ber zote ka nei thei chuang lova engma dam chan ka nei ka hre to lo chu wangin zu hi ka in ve to anga thi wat mai hi ka tan thain ka hria nun hian omzia anei to lo kadam chan kalu zo ve si lo atia chuta tang chuan tlai tin office bana piang in zuin turin kan in pel hian alo kal zia thina anun beidon zia ka mu in ka khongai khop mai ati lai chuan zote chu alo phunon on ona liana chuan zote ruata te ang minung chang thalutuk nangma wanga nun beidong le heti taka anun kholo ta hi I khongai ve em atia zote chu angoi wanga liana ruata chu keima wangin anun chu a chevek to siamo awa poi tak em ani le tuna hian loin nei don ta po ni ila chu tiang te chu ka siam tha thei to do nem ni ati veta a liana chuan e zote I siam tha thei lutukang he tiang taka atal na hi ala rei lova a hun lai takani ka ring han ngai tu chiang te zote voi som po nu thloi ma la ruata hian a iai lo che a amangai tak che asin nang lo chu tu ma nei atum si lo tuna hian zu hi in hlum ta se nangma wang chi ani dona
ngai tu chiang la chu chu athen ingai ngam don emni ruata nun na chu pathian le nangma kuta a omani thiam taka a han ti dap dap chuan zotei po ai ngai tu na save ta hleya aril ruin ruata hetiang takin min lo mangai ani ti kalo hrengai lo ani apoi hle mai ati vong vonga thutam tak lianan a hrilta ka chuan zotei point mangai tu pakhat la nei nia in hria in thuthluk na asiam ta a amangai ber chu adam chu point angak chuak don lo ani ti in hria in alung len kho haranate lo nem ber thin tu ruata chu athin lunga mun akian veta a mana te khan ruata hian min mangai ani ti lo hriai la chuan nun kho reng reng le beidong takin ko ombik lo tur ruata itan kalo kir le kalam lo hoi le ro ka thin lung dam nan keiwanga zan mu ching lo nun khor beidong nu ka mangai ber che tiamin autu keipo in sui lung chirin karon pan le che i thin lung kongkhar ka tan hong le ro ati veta a ruata office kal tur chu man mo takin a in siama lian te na zote area ka ni ti hria in office kal main lian te in chu akal masata a ma se a hril hai kher mai zote chu jingkara alo ho man chi a anin mutalo tlat beidong le hril hai takin alet le a office lam chu apan ta a office ate chuan ril rukhing bai takin a oma zote chu amuchak em mai sia ma se pathian ruat samsui anni lo nge in muchak ve in omma se anin tong le thei tlat to lo ruata chuan zote chu huma se enge soita kang pasal pomlai po lo nei ma se mu ve shim adu ve miau sia aril ruha lungleng chuan zote le kha tur chu hetiang hian aziaka tru mangai zote du leng to na thlangkhon dimin zamol min liam san ma la kumtluang in izun leng ngai le sakming ka ngil long nanglo chu lungkham ka don lungru ka du leng an piang silo ma ten arang ka vai chim hlei tuala lunglen wanga fam dai rial chang tu renga khuanun min siam le izun ngai wal ko uai tleidang ka chai thiam silo mana chuane lungrun mela indi to nu kara then lo bia thu soi ma in a thawal dang to na zamol iliama shaileng i choi chuan kumtluang in zote katur nem theilowang chaktianga ri tlang bom hoilo par iangin martlang khuwa selin ilo par ainoni apoi e mai mi to na i hlui tur chu wal riang ka tra na wang kho pui azau thlone min tum lo leng ngai analua e ni chuna tin kim handonila kama chuan thinlai chhum ang azing nem thiam ngurin tleitir wala min phurvel izun leng zamin tuanzai karel thailo boite o izun ngai hian fam ma ila kalwa zo chuang long che an nem te izun leng za ma hian ka woi thlone chimtlang pui chun choi wal kariang chuang mange kumtluang shuyang seitur kangai ngam lo khiang oya mi thai changmai tur raira kawariang don em ka thinlai leiten dang chuang lowang mi chun i chan thleng po in katan vul lo ma la e an soi pial ral fam kho pui runa tal chuan ileng dun veang o ruat sanga ti in mitui parol chau chungin le kha je chu a thlepta a lian a pek tir tumin a chhuwa puita a chu tiang bokin zote chuan ruata chu mu ve shima du hle a aman han pan zok tur chuan angam tlat silo adin mun chiat to ziale awan duwe je chu a thian palianan a hril vek to aringa ma se engtin nge tun ma po in kom ngai em thin si tuna taka mu a she ema aza tak tlat mai ti chu ama le ama zo na tam tak ain zot mul mula a chan thatak chu a om nge yang a chang le mana ruatan abiak chak em lai ta khan kalsan mai lovin enga tinge abiak ve mai lowa ain thup tlat ti te angai tua ain chir nu no lea lian ala chuan zote le ruata inkara chuan thei top chuin rem thu soitum ma se omzia anei thei si lowa ruata le khazia chu zote apek sakta a ruata beidong la chu rui lo boya alut nget tula tuna phei chuan a mel za om tak le sarwa thin te chu
zu in a ei che zo to a mel that na le ani na za tak te chu a mangai ber zo te wang chuan apam ham ta ema wal rianga alo ni ta a ruata tlangwal zak zum tak le nungchang thatak college kal lai po a nulatam tak lo star huai huai thin chu a mangai zo te zun nga in anun chu beidon na khura anuk lut ta a mangai na kong chuk chho chu azo thiam talawani tlangwal van duai berte zinga mi alo ni ta a ruata hian zo te hi a mangai ma saber first love ani ve wangin englai ma in a thei ngil theilowa engdin huna po lo ding se a mangai na chuai theilo chuan englai po in a kuang ku reng thina chu chu ani a mangai zo te shil achak ber mai chu ma se soina hun anei thei tlat silo a thi nuwa zo te hian he mangai na ril le thuk tak hi han sia sela omzia adei don silowa chu wangin aladam lai nge ya ama nge in shil adu em mai sia zotein apom theilo ani po in shil shiat ve reng chu leiba ang tlata ati tura angai sia hun alokal zela mizoram churam boi ni to lovin india ram state ralmuang ber aloni ta a namsi pai taram mu zong zong po mani ina mani in chung lum bel ve turin anlo chuak ta a anlo chu rol hian a thei chen chen chu ramle nam wanga nun na chan te ru ro po anron chu pui ngala ni ni thlariat sangkha zakua somriat paruk khan mizoram khopui aizola nge ro pui taka lom lutin kho chenhoya mi puin anlo hmuak ani kha khamini ro pui zia kha chu kan la sha theu ome jun ni som thum sangkha zakua somriat paruk aron ni chuan kan ram chuan remna le muanna amudona ni ti hria in an pon hun ngakin mipui an phili to hlea achan chu mizoram boi kha mipui nu naw chenin an turna sa ema chu wangin amizalengin ramboi chu an ning veka remna le muanna chu an ngak lelin remna an sign hun chu mi zong zong bengwar ber ania rammu chuak ve lem lo le chung kwa le leina emo ramboi wanga nun na chan lem lo te tan chuan remna ni lo thleng tur chu nga hlel omin ahlim om nge yang ma se then khatta ne ro chuan mizoramin in remna le muanna an mutur chu alomom rual rualin thinlung nat na le tra na mai aloni ram le namtan na lo chan to te chuan an tho rim na awanga zoramin mel thar amu te chu an mu phaveloin mual an liam ta sia an mangai tak tak an kalsan te tan chuan chu hun nga hlel om tak lo thleng tur chu lungai thakin awati bai om don ngai em hemizan hian zoram mi puizong zongin chanchin tharpuan an ngai chang thupa jun ni som thum sangkha zakua somriat paruk zandar kuale minute som panga inrem na chu zia fel anita a he inrem na memorandum of settlement hi mi pathumin ming an zia nana nampalai MNF lam ayoin pulal dengan aziaka mizoram sarkar ayoin pulal khama mizoram chief secretary in aziaka india sarkar ayoin home secretary pu RD Pradhanan aziak ve thungani mizoramin alo chan reng remna le muanna puan ani chi chuan zoram mi puilom auri chu anasangiang mai athenin silai ankap duma abikin aizol khupuya ngat phei chuan puak theizong zong an puaka ari theizong zong an rik tir ani bere mi puilom lutuk chuan mutzai reng an relo loma wanga hlim thom anasa hle ani chuti lain hen hinga khlel takalo thir ve tu zote ro chuan alom na chu lungai nan amangta a mi pui mi mir hlim thom kara chuan o thin lai ruk adam theilo nun hlui don kir changin atia ril runa le beidong taka rum vong chungin mangai na chu alo tra pui vong boka zoram mi puila chu khotin maya an au lua maya kumsom ni chung ram boina hnuaya boruak rit takkara thlaphang reng alo om kan nia remna le muanna kan han nei le ta chu alom omin thei to ka lom tur kan ni renga hemizan po hi ashe phachin chuan ropuyan ti khopang india sala kan tan chunga kan re thei zia rammo chuak ve lo te tan po
ral muan na reng om lo kha ania nam sipai rammu an ral thuam nen an lo chu ani chuan mi puitam takara zote po akal vea amangai chuanga chu lokir le ngei turakal chuak ani miaw awangin alo tel ve mial ma na tia beisei bo nu chu beisei thar le in alan theina ngei tura mi pui malama alo ding wanga athin lungero tu ma hriat puilovin anangoi ngoi thunga beisei taka alo thlir chu mu ain ring chi silo chuti lai chuan amangai chuanga chu ami thla alo lang uai uaya in sum har ati hle mai atan lungai na le trana ti tamtu mai ani sia nam pasal tha te chu choi moina ro pui taknen parthi an lo hlana an lo lo mupa ma se amangai chuanga chu atel ve don silo ashil hai kher mai amit tuelo sur zunga mi puin choi moina sang sang an hlan lai chuan zote chu om ngai na reng alo shelo nam chan wal rol chu an ral thuam fam kim in belin dor pui phaya tangin ke in an lo kala choi moina par thi or chungin an lo phei zela zote chuan ril ruwa be sei nei takle chung rila be dong taksi hian mitui parol chewin alo thira arem changa piang chu alo chi bai ve zel boka ama hre chiang tak tu anom nual boka chungte chuan rem lowaron chi bai trok tu amu ve nual boka ma se atra na ti tam tu mai an ni si amu chak ber chuang ala chu angak chuak thei si lo anu nung lama chuan chuanga thian kom ngai ber mai tiele local han mu chi chu ain sum zo talawa tiele chu aku ngal chota atrap tangor ngor maya zote chuan UTL kalunga waleng tak em khoya nge I thian pa enga tinge lo tel ve lo uchuang kawangai tak che em tun hun hi anilom ni kan nga hlel em zalen nani chu khongeyom karon zong zel che asin ka zong ruai che zaleng zinga iloina run adangta emni kawa thathiam lo ngai em ati wong maya TL point zote akhongai lutuk chu a in sum zo bik lova amit tuya tla ve zoi maya ram azalen ta ka chuan zote chu a thian nu LK te khuwa khothlang lama chuanga thlan atlo du awangin ajin chuak ta a thian nu LK te na ain ngata LK nen hian anin kom ngai thei ema ram buai ani awangin anin muzen theilova an hanin muchi chu an lim dun viawa zote point nuam atia thakhat lai acham ve ta ngea a thian nu bula chuan chuang anen an chan chin chu zote chuan a hril taveka LK chuan phok deuh hian u chuanga khai first love aloni mo a han ti ha a boral ma khan kan ina alo ma chen thin a mel tha in a fel sia nula hola chuan an star tak huaya tripura an kaldon tu khan adam samlo deuh le ngala ma se apachang ema engma asoi du chuang lova pe lo deuh chung chuan akal ve ta ka khongai khop mai anila chuan a thiante an kal chuan kal lo bik chu atum teu si lo athom no po kan ina ada veka akal san lom tia soi zum zelin ma se a thiante lo let le chuan chuang boral thu chu an soi tamaya ka oi lo ruma ma se ama chia alo tel si lo kaleinat lutuk chu kamit tuet la zoya a thiante chuan India sipai ne na anin to chil dan le an kem an huala anin ka dan te an soya in ring lok mi lova in kap kan nia wangin chuanga chu awan duai ta ani amonga tak an ron ka fu hlo maya hanin buai pui theila kan ni si lo chuanga chu apasal tha in atur chel khop mai a hliamana hle ni turani a thing thia romolina maya hupa pasal tha te thi dan dik takin athita ni kha afak hle ani ti thuan soite chu LK chuan a hril taveka nam pasal tha chuanga boral dan chanchin kim chang a soimul lain zote chuan LK soito su kangai thangam to lo atia amit tuelo farzung zunga LK chuan ani khop mai ka hrathiam che alom ma se khuarei ani to thindam taka oma hun to alung leng zonga in ngai tu a hun to hleinem engma aso to chuang lova
lim takin omtumla upa in mit thingai chu khuarein a hnem mai e an ti khamo tin a thian nuril runa chu an nem ve luama ma se zo te chuan chuanga sul hnu a fan changa piangin alung len athar le a lim taka omle theihil chang nei thin ma se thin lai mu hnu lung len a thole thin atia lk bula chuan zo te chuan u chuanga thana hian kal ka du na arei to a ram boi lain akal thei si lova tuna chuan ram zalen kan lo ni taboka a thana kal arem chan lai takanin ka hria a min kal pui theyangem atia lk chuan a thian nu phatsan chu du lovin kal pui ta a tripura tlang sang huna chuan an kal du na chuang an zal na than mun arin na mit thla alo thlir fo thin amangai fom chan na ngei chuan zo te chu akal ta a amangai lunga na mun a han thleng chi chu a than chunga chuan a bok thopa u chuang kalokal ve ta e tuklo ram da ya hian mo runi lo rem atia a trap ngal hom mai pial lei thima izal ta mo isuli nu fanchang hian lungreng a oi thei si lo a thar zel thin thin laia tra lai ka bang lo ve tuklo ram pial lei ruam karan mo ilo zal le hun kanuam ka tongma na iraw tha fur khua hok tuya lungrual to nu pial lei khar hongila ainon sakmel parang chuai takang mo u chuang thlangkor vaya karon zong zel che asin o izal na lai khum azau nge ye kan run riang te pelini liama thlangkor vaya mo runi lo rem engtin damten kalo tuarang mi ten sui lunglen hi sai sen te talung kadu ber khan pial leya thimrun angak ta si kawasha thiam lo ngai em kan nga zalen nani chu alo thleng to asin u chuang katan ivarin omlo em kadam chan le kalimna om chun nanglo chu tu ma dang mangai ka nei si lova idu na mun nge ya then lo na zayo na chuan ileng dun to ang o atia achem teken chu aphoya apai tur dik taka athun main lk chuan rang fe hian alo dom chat mai ka thian lk ka chan in chan tirla ana ani min lo sha thiamla ka chem te kha apai dik taka ka lo thun zo ka nge ati chuan lk chuan ka thian ka pe thei lo che ani atia achem te chu achu luita a zote ril runa le beidong chu amangai than chunga chuan topic takin ain dom vonga kariang chuange zaleng zinga anom mol lo thin lai hnem tu inga khernge kalo ton che raira suilung le nan chuai lo pariang isak mel moi enchim si lo katan tra na mai mo ti in amit thla nun hlui khuarei changnu alo langa mit tuitla zoin o ka enchim lo dam chungin ka ngil long che izun nga in ka tham vele lunglem ka nei si lo ka tur zo lo martlang ro mei jing ri kara nun hlui ngai rengin boite har tin kim donin o ka leng le thin ngil ni i don lo tra zai ka rel le thin ke chu nun hlui ngai renga fam dai rial chang tur boite min phuar nun hlui fam ngai di zun khotlang lung len nen mana chuane sui lung ruala leng mun thin samang kanin then rei te e mai don changin sui lung zong mo aleng ani nanglo chu thin lai hnem tu anom lo tin kim don changin nun hlui ka ngai ma se ngai ilo angin mual an liam zota chung kim darang kan len na run nen khuarei kum sul vei ma ten ka ngak engtika rual hlui tong le ang imo o mintingai em katlei rol lai kha atia amangai ber thlan chunga chuan nun hlui ngain atrap vong maya